Jo, nemůžu se ještě vybrat auto. A já? On se rozjebal a Valko to otočí, dívej. Ale excelentně, jako tě najebal. Co to bylo? Hiu! Take it first, man, take it first. Ja? If you like to come first, you come first. Tak to ještě řekněte polský. Ja kurva piedore, bobe. Ne. Vy kokoti! A já jsem Uno, vyplej. dos, tres, cuatro, všechno hlavy. Pěkně. Nebulaveča, jak Akorát v té malovečka. rychlosti si toho tak nevšimne, víš. A teraz bordel! 4 minimala. Jebala to loďka malá. A na pičo. kuliaci. Řekni mu, aby to Hajla udělal GG. ještě. Sali pre Andrejku. Haja. Slavo, prečítaj, to musíš. Haja. Ale zas na parky ho nemám, keď to ešte potáhne to. Haja. Haja. Víte, čo robí Feťák na záchode? Ne, mě zajímá, co ty jsi tam vyváděl na ty trati se mnou. Seká dobrotu. To je dobré, kurva, Ty pičo, tak jsem vám to řekl. Už to nejde vládit, ty vole. Ajajaj, Vlado je prede mnou aký boky. Go. Dáme si súboj? Poď. Ne, já s tebou nebudem souboj. Jak nie? Ubíme žudikou? To Nemyslím vážne, No dobre, bokalo. Kámo, on... Dobre. Hej! Aj do Piče! niekto. Ja tebe hneď prv, zanač by som sa... Mne chýba pačka! Ja nemôžem preradovať! Ja som na trojke furt! Ja to je... Dobrý den, abych si dal 20 točíňáku. Chci toho nakrájet, no masa... Subaru Impreza, brácho. SUV. Pozri, kokohlovecké cesty, čo ti... Piče! To je z takej strašne do ceny. Je mi to jasné bolo. Nevadí, o to lepšie. Aha, Bobby! Spravte mu klip! Bob, kurva! Stromy! To je kok... A zás to je LTT, není? LTT ako... Čo robíš? Ty jebný! To je kok... To je kok... Ještě si tam vzal. Cisterna! Kde je kok... Tady dole, vystupuju! To p***, vystúpil, počkaj! Jo! Ja nemôžem! Kurva, počkaj! Kde je tá cisterna? To p***, strom! Zlomil nohy. No jo. Nějaká svatbička jdeme, jo? Keď tam nebudú koláče, dostanú po... Kuch! Teď si dostal po hlavě. Ja som sa aj mykol, kámo! Za ty keci. Jeb... Zás vysílačka do piči, jak sa to vypína?
Ty kokot, ja som to... Sorry, bracho! Sorry, to už sa to nestane. Ja že budem neviditeľný, vieš? Ty kokot. Hora natahol, luk proti mne. Pepino, moja láska. Ide sa drážiť Pepová mladá fotka. Moja lásenka malinka ryšavá. Akože podobám sa, ne? Není krásny? Nepodobám sa. Taký hajzlík už mal v očoch zlo, keď mal 3 roky. Tak, zlý sa nestáva, zlý sa musí zrodiť. Počkaj, keď teraz sa ty nelúbim, áno? Pepo. A ja tam ľúbim maminka, áno. Však ale... Z moju plešku. Ty koko, totálne zvíra! Koko, tak budú psychopat. Čo sa stalo? Nikto netočí vôbec volám, to som rovne. Veď som tu. Ty si šel do oby, tak to řekni. Čo ti jebe, kamo? Hello. Nevím, koho mi pripomínaš, ale strašne mi I am brother DJ Ferko. I am DJ Janko. Oho! No, a oni mu to dávajú pod víčko. Ty kokot, jak mi smrdí koš. Pojďme do umývadla, kámo. Jak mi smrdí koš. Kokot. Tam niečo zdechlo, chlap. Mŕtvola. Tady sú. Jdou na ropě. Všichni. Do člověk, druhý. Všetci traja sú crack, ty ko... To má poser. Drop it. Do pič.